Nyehe manye, nyele anokwale maun kakiolu. Nyeha nema gbanye nikomene aleleo ahisane. Bene nyenge sanyo twebuyo. Nye hiefoni nenge zowu mio. Nye bli ke ya kekele klefoni ono. Nye mime enyo nge foni no mio nge joye. No kake one ache Esau dedalo mwajile. Ese no Yakobo ho ni eni kpakpako. Se esume kan ehan Esau eko. Yakobo de Esau ken. Jua o no koto mablonya hami kekle. E la kan eni nene su no koto mablonya neji tete o no. Esau bui e no koto mablonya kan noku nehihian. Hwonengele yeyo hepe esusu. Lo hiyo engo enokota mablonya kechake ni yeni. Yakobo sisiji no sisilo. Ne Yakobo suji ni sisimi. Yakobo sisi eche tetepo. Bli ke ya fonine nye si ono. Nge fonino mio. Yakobo nge nrai. Esau nye Yakobo ne ela kan egbele. Lo hiyo ebami kan Yakobo ne tufo kejele niche ewe omi. Hie fonio Yakobo nramiko. E na maunge hiyowe ke maun bofo me nenge sikple ke mazugbano. Maun de Yakobo ken. Maun zugbano ke han oke onina. Ama agba ni chuo nge zugbano ke magun ono. Ma pie ohe. Nge hefenhe ne omaya. Maun le kan Yakobo no sisilo jile. Se esuon Yakobo ne ela kan echakele. Lo hejio maun hanle nyakpesi wuminome. Jano plenke ya funi ne nyesi ono. Yakobo ke echewayo ke luwiome. Yakobo yano ne esisi ni se bekomeo ni hun sisile. Yakobo yachuni ke han echewayo ne ache Laban. Ela kan engon Laban biyo wayo ne ache Rahelo. Echuni jihan paago ke han Laban kan eyohe nichumi hion. Kekene Laban sisile ne ehan engon ebiyo dedeo kekle. Laban han Yakobo chuni jihan paago ekohun kone ekengon Rahel. Yakobo sisi Laban. Engon lowi pakwa amechuo keje Laban lowe kuomi. Ligbi kuo maunde Yakobo ken. Pale ose kaya ocheme azubano. Bli kaya fonine nyesi ono. Yakobo ke maunhu atribo. Yakobo la kan pale kaya we ekohun. Se eye Esau gbeye. Ni ne asisio ni panyon. Befen bio aye lue jemi gbeye. Nyoko mio bene Yakobo ya weo. Nyumuko ba engo. Eke Yakobo no atribo nyomi chuo. Bene puma tesipeo. Nyumuo han Yakobo gbongu he. Yakobo leka nyumuo je maungu. Yakobo nyewe ne enoku no hun. Se edeken. Ibe ohe mweye kanja ogbami. Lo hiyo nyumuo de Yakobo ken. Abimo che Yakobo hun. Ama che mo Israel. Israel sisiji. Machebi neke maun no kuno. Ehyan kan maun ne gbojo Yakobo no sisi lo. Kone enye ne echakele ngope machebi. Israel paleke hu ewekuli angoya. Nge twemi jomimi. Ebape ni ne aja maun neji mangwa ache. Weme, wachuo wateosi kesio maun blome. Keji kan wahla kan wasisi nikpain. Se maun cho nyumuku ne manye machake wohulo. Leji nuncho Yesu Kristu. Bli kayafo nine nyesi ono. Yosef nramiku. Yakobo ne maun chake ebie ngope Israelo fobi nyumui nyongmake enyo.
ebi ne esompe klaji Yosef. Yakobo ngo pono tade nenge feuko ngo han Yosef. Yosef nyemi nyumuome jele hunga. Nyoko mion Yosef nramiko. Kekene ede enyemi nyumuome ken nyembo nrami ne inratwe. Wocho wange ngano nge omo finye. Nyeni ne nye fiome bole ino ne akplasi hanle. Enyemi nyumuome mimifun wawe. Ani, nrami no choka ama plasi ngoha ase no nyumuon lo. Anye Yosef ne ala heblo ne ake yele awi. Bli kaya foni ne nyensi ono. Nyemi nyumuome jwa Yosef. Yosef nyemi nyumuome nge luwein anohiei nge luku. Yakobo de Yosef ken. Ya ne oya hie kan noko kowe o nyemi meome ke luweome ahilo. Bene nyemi meome na Yosef ne ma. Ape adwemi kan ama gbele. Akpo ekpono tade fewo nge eno. Ne angole ngowo asa ne nyu tamimi. Kekene ati no ka keken. Ke wagbe wanyemi on. Minise wa maana. Nyeha ne wa jwale ngowo nyogwen yemimi. Leje on pe kekene jwa yeli kome be. Lo hio nyemi meome jwa Yosef sika hio nyimi enyo. Kekene ake tomo bla ekpono tadeo ne ake ya achengo. Yakobo susukan lowe awiye loko legbe Yosef. Efo eheya ke aireho babawu. Bli kaya foni ne nyensi ono. Yosef tufo keji yokohe. Jwa yeliome jwa Yosef nge Mizraim zugbano. Eba pe nyumuko ne ache Potifa nyogwen. Maon ke Yosef nge ne eye kunim mwa nge enofe no pe mimi. Ekewe ne angole ngoto Potifa we ono. Nieyo ne nge feo ji Yosef. Potifa yuo lale ke ha ehe. Ekaka enye Yosef no ne ekele ne yasami. Yosef le kan ode lo hio ekwale. Etufo keje weomi se Potifa yuo nu etadiomi. Engotadio ke achon ehunuo. Ne e apo Yosef nya kan e la kan egbele. Potifa han anu Yosef ngowochumi. Bli ke afoni ne nyensi ono. Yosef ke prisina ame. Maon ke Yosef nge prison mi lolo. Ekewe ne ango Yosef ngonto prisina ame chonya. Macheo somo lono koto ma ke macheo brodo san lo hun nge prison mi. Nyoko mion meni enyon cho nrami. Yosef demeken maon le nrami asisi chomi. Nye demi nye nrami ome. Lo hio somo lo de Yosef ken. Nge inramio mio. Ina wancho ne chengbla eten. Icho wan yiblio ne inga aminyu ngowo macheo plomi ngoha macheo. Yosef chon le nramion sisinken. Ligbi eten seo. Macheo majemo nge prison mi. Ne ema pale ngombo ngoto osidahio. Blodo san lo hun de Yosef e nramion. Se enramion chon kan ama gbele ligbi etense. Angme somo lohe ne agbe blodo san lo kan bonement jepo ngon chon Yosef o. Eno seo Yosef hin chuomi jehan enyon ngon piehe. Bli kaya foni ne nyen seo no. Macheo na nyakpe nramiko. Kekene Mizraim macheo nramiko. Ena nane tuzo kpago nge pakunya. Nane aflan kpago kome jepami. Ne abaye na kpago ne atuzo me. Noko nyewe macheo enrami sisine echon. Kekene macheo somo lo gba mache Yosef hesane.
Macheo che Yosef keji chuomi. Ne Yosef chon macheo enramion sisi. Edeke maun demu none ema pemion. Moni ma ba babau nge Mizraim jihan pago. Lo sio woma ye jihan pago. Macheo naka maun mumion nge Yosef no. Lo hio epele Mizraim ma no hielo. Bli ke afunine nye sio no. Joseph ye Mizraim zubano. Bene moni ba babau nge jihan pago mion. Joseph to blefo babau si ngohan macheo. Bene huon jihan pago me bao. E jwa blefo ke haniome. Huon ye nge Canaan hulo. Joseph weche nyongmame ba ma blefo himi nge Mizraim. Ali kan ma nyandalo ji Joseph. Se le e yome. Epo anya ken masepali jime ne lo hio ewu mechumi ligbi eten kekene edeme ken ke anokwale chemeji nyeon nyeya ne nye ango nye seno nyumuwa yuo kloa bahami engo atino kake ngowo chuomi ne egmeni ne mene pie ome ahe kone ango blefuo keho awe ome amia bli kaya fonine nye si ono. Yosef je ehesi ngochon enyemi meome. Yosef nyemi meome ye Mizraim yami ekohun gbeye. Se ekawe ne blefo he hiame ekohun. Lo hio ango anyemi nyumu wayo kloa ne ache Benyamio ne aya Yosef ngo. Lolo Yosef deweme none eji. Ehame blefo se engo ni papa kume ngon lange akotokuo me amihulo. Kekene echo esomoliome ne ayapo anya ken ajule. Nyemi nyumuome ba ne abakwansi han Yosef ne akpalepe ne ename mobo. Kan bone omuome pe nge Yosef nami mion. Yosef nyewe ne elami sanyo no hu. E fao Benyame ne efoya bemine edemeken. Imi di nye minyumu Yosef ne nye juane. Nye minyumu ome pale ase ke huwe omiya ne ayade acheo. Yosef henge leji Mizraim ma nyandalo ne. Blike ya funine nye si ono. Yakobo ba Yosef biome. Nomoyo Yakobo ngo eweku ochuo ke enine inge ochuo ne eyahim Israel. Ebwa jowawe kan ena Yosef ekohun. Engo enine ngo pwe Yosef binyumuome ano ne egbaame ne aple mahemi nyenli ngwain nge Israel wekuome ami. Yakobo gbo nge ebomisi nge Mizraim zugbano. Yosef nyemiome yegbeye nge yimine awa Yosef ohi. Se Yosef demeken nye ko yegbeye. Nye jwen ye ami gonsimi. Se man plen le ngope no papa. Bene pe ne ekehe ni babau ayiwami. Weme noko nge hyowe ne he klipe Yosef. Ebieji nuncho Yesu Kristo. Nyumui awiyeli gbele. Se man plen awiyo ngope no papa ngohawo. Yesu tesi kejegbeje. Jano leo man manye waye amiome kekewo. Ke ye ami ne wape ngonsi nikpan hulo. E manye makponwo keje nene negbe no twegla miomi. Nyumu wako hinsi ne ache Mose. Le ekpon enimliome keje nyogwen yemimi. Egun enono chon woblo kaya no kone nyon pon ni chu keje abusiami nyogwen yemion mion blo. Mbotwe bene ongefoniome nge wumi zo mi hieyo. Bli kaya kekle foni ono. Israel no ji Mose. Afole nge Mizraim jihan lafa eten nge Yosef se.
Mizraim acheo pe Israel biome no nese. Enye ano ne achuni ka nyogwen. Ne efan follow yome ka agbe Israel bimowi nyumuome. Bene afo Moseo enye ngole ngola. Engole ngowo kenten komi. Ne engole ngola nge huome ami nge panya. Enyemi yo Miriam dasi nge se nge wo. Macheo bi yo badumi nge pami. Ena kenten ke bimoyo Moseo. Epe edwemi kan emango bimoyo ngohan leniche e. Mose wa nge macheo wiomi ne ekase Mizraim bronya tomiome. Bli keafu nine nyensi ono. Ligbikuo Mose na Mizraim noku nenge Israel nyongwe kugbe. Akene elaka eyebwa eniome hejio egbe Mizraim no. Ebamikan Mose netufu keje mache ongo. Eya hingano ngeheku ne ache sina jeha nyimi ewie. Kekene ligbikuo ena nyakwe noku. Ena ne pupoku ngechui ne puhu esen. Mauntu Mose munyu keje puo mike. Ina bene ange inimliome yimi waye han. Inge mo Mizraim mache ongo choi. Kone oya nye inimliome ahemi keje emami. Bli kaya funine nye si ono. Mose yegbeye se ehe maon ye ne ekpale kaya Mizraim. Enyemi nyumu Aaron kele ya. Ade mache oken. Nuncho Israel maon oken. Mwe inimliome ahe ne ahu. Se mache oken. Ili nuncho ne ibi hai ne Israel nehu. Keke ne maon de Mose ken. De Aaron ne engo edimachuo ngo yefon ngezigbami. Nge mache ohemi. Ne ema plen pe sino. Aaron botwe ne macheo na maon hewa miyo. Se ehawe nimleo meblo ne ahu. Lo heo maon chu nyakpe ni fu kesi Mizraim biome. E plen nyuo chuo ngope muo. Lo heo niome ne noku ne anu. E ha ovonoi anunui baalein kegbie ba Mizraim no. Lewio megbo ne Mizraim biome nu hioi. Selululuo macheo mwewe Israel biome ahe ne ahu. Blika ya funine nyensi ono. Mauntu Mose munyu ekohu ne edeke. De Israel biome ken weku fen weku ne gbe tobi kake. Angomuo eko ne akeha asinya gbegle ome ahe. Ma benga Mizraim zugba chuno. Ma gbe binyumu tete inchu. Neke inamuo, ma benyehe ne ibinye awiye. Maon pe kambene ede o pepepe. Mizraim bi tete o me chugbo. Se Israel bi o me le, abi tete kake pogbowe. Kekene mache o choke ache Mose ne eken. Je keho, moke oni o me chu, nye je imano. Nye ho ne nye aja nye mawo. Bli kaya funine nye si ono. Mose nye Israel biome ahemi keje Mizraim. Mao nye ahemi ngela ke boku pilami. Se Mizraim biome mimifun ejaka asomo liome bome. Macheo ke islafu ome chu fie Israel biome ase kune akpale me keba ekuhu. Israel biome basu wo nwaku ne anyewe pominya. Mizraim biome nge ase. Israel biome nyewe fone atu. Mose demeken nyeko yegbeye. Nye maana none maon ma pe keponye. Kekene maon biliblo kegun womi. Israel biome po wo ngezu gbiglino. Mizraim biome bomode kan amanye ase. Se nyuon pale ese ne ebagble ano. Mizraim biome munyusi ne agbo. Se Israel biome le ahe ayiwami. Blika ya funine nyensi ono. Mose nye niome ahemi kesengano. Niye nion swime
lo hio mao hame ni yeni da motuo ni kome kan blodo bibli pour zugbano ni ome chele mana da gbokweo mao ne luwe preche kome ngoha ni ome ne ayo bene nyuota mao de moseke ngo odima chuo ne oke fiatesa ne nyuma jemi ngoha ni ome ne anu mao hie Israel biome ano jihanyingmi wie ngengano blika ya fonine nyesi ono Israel biome basu yoku ne ache sinahi mao plesi ke ba yoku ono nge hiowisimi ke osaba ke bokuyi ke lami etu Mose munyono imiji nuncho o mawone ko na mo kpanko nge ise ko plansi han amaganko ne ko jame hunlo ko he ibie omi yaka kai ligbi pago neo ne ope le klon klon wo oche ke onye hemi nyam ko gbeno ko poingba ko ju ko ye lapa odase ngofon nokono o he ne ko kon ni pan ani ano peseo maung mamlano me ngopwe tesa chowi ano ne Mose ke ple yokuo ke ba niome chu ango blika ya fonine nyensi ono niome tumunyu ngosi ni yeni ne mange mehayo maung bla atwe ne ehan sinoi ne duonge anya kumese akpeti ni fugbo ke je sinome akomiome demi niome foya che Mose kan eyebwame ne Mose sole hame keke ne mande Mose ken pe sino eku ne oke foncho yimi no fe no ne sino ma kon leo manye ma hie eno ne eyima nawa lo hio Mose ngo akoble ke pe sino eku ne ni ne hie eno yinawa Mose ji ma gbalo ngwape kra ne Israel biome na hie enye niome ahemi jihanyimi ewie ngengano loko Mose magbuo ma deleke ma chogbalo panko kamu ke ma ya Israel biome ango e ma de niome ni chu ne ma fanleo blika ya fonine nyese ono Israel biome hie gbalo panko kamu se blo jihan babau kekene nyagbe mion afo Yesu nge Israel zugbano echon niome ni nge maunhe kan bone Mose peo niome ya ngano ya buletwe hunyeme se abe ni yeni jukwe nyumuyoko nge abolo enuo ke lo nyafi enyo Yesu ngo abolo ke lo ne enamausi kekene engo ni yeni no ke le niome chuo ahiepe akpe enuo niome ke enole gbaloji none Yesu demeke imiji wami abolo one none ba ingo wonbile ye kokoko ne none hio ino yo kuma bile toye ble blika ya fonine nyesi ono maung baliji Mose ke Elia ahinsin jihan babause loko Yesu bazugbanono seligbiko aje ahepo ba Yesu ngo nge yokukono meni eteome pewawe kan osaba Yesu le kan ebikaye ne emagbo ne eke Mose ke Elia tun egbeno ne emagbo hemunyu Yesu hwen etenkomenu anisiemio he keke ne bokuko baha ano maung bin tumunyu ke jiboko omike nino ji ibi one nye boletwe bene gbion tumunyu onta hwen na Yesu nyake pe blika ya fonine nyensi ono Israel biome kwa Yesu ne agbele asla ome kale ke wo sen chokono agbe ni enyo ngopie ehe ni enyo no me join ke ni gbeli jime se Yesu le etonwe mamla ekono hie se imi ke moleo wa ton mamla me ano mount teglami neji nene negbe no sawo se mount soni chuo
esume kan wa gboke ya nenene lo hio icho Yesu ebio kone eba tro wa to eglamio nge Mose bio mio tobio mene agbeo mo he Israel we kuome ayiwami Yesu mount tobio gbokan bosamino ke hawo emuo ji waye amio me hiowo ne amahe no fe no ku ne hieo Yesu o yiwami kan bone Mose hwe akoble sinono jansa kan ahwe nomlobio ne ji Yesu o no kone no chwa no ne hio eno yio ne na ne wami bli kayafuni ne nyese ono ango Yesu gbogbo yo kewo yoko mi se ligbi etene ono Yesu tesin ekohun ni fu kele tumunyu ligbi nyigbi ewiese o anale ne asale ke hohiowiya kan bene ongehiei ngefuni no mio Yesu henge mweno Mose o mahemi nyelo nwa ke maun gbalojile se Yesu ji maun bio ne enokwo kla pe Mose nye Israel bio me ahemi ke powo ne ahe ayiwami se Yesu ba kone ebahe ni chuo ne ma nye esio yiwami ligbikuo Yesu ma kpale ese ke ma ba kan bone ehuhiowiya emango ni chuo ne he enoyio ke ma ya hihiowi hweme ne asu nye pe klalo kan nye ke Yesu ma yalo ema nye ma ba mweno he nuncho Yesu Kristo no ne oye ne ama he oyiwami mao ne gbanye bene nye pe emunyu ono yeli no me